Ama ina ba talifusö fefu, falukha zui ita ba gangerunua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bali Nias. U'owai ita ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ya'ahowu. Ira ama ira ina, ba fatua lö ubaso tobali angerunuada ba talau mangandrö. Ba wa'omasimö khöma Ama Lowalangima so ba zorugo, so böi banua si yaŵa awö danö, nisunoma ba döi Yesu Keriso. Ma'andrö saohagölö wa'omasimö si lö tebulö ba lala wa'aurima zamösana. Ba hiza Ama, omasiga ma'angerönusi daroma limö. Ba amolakhö wa'abölö ba fa'atuatua. Ena'ö tola ma'osisi'ö daroma limö si faudu ba zomasi ndra'ugö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Ama ina si tobali angerunuada ma'ökhö tehalö ia moroi ba buku Wasiat, nihalö moroi ba zura Yohane faza 13 ayati 1 ofeta 17 ba 31b irugi ayati si 35. Ba si ya'a ni'angerönusi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Yohane faza 13 ayati 14, imane taroma li Lowalangi. Ba na no usasai gahemi ya'odo andre, So'aya ya'ami, samahaö ya'ami, ba mo'ömö göi ami wanasai ahe nawömi. Si mane da'ö daroma li ira ama ira ina ba si tobali tuhonia ya'ia da'ö fa'omasi sangide-ngide'ö. Suasua wa'omasi tenga ba wa'alaŵa na zumizio ita. Hiza'i, ha wa'edöna ita ba wangidengide'ö ya'ita ba wangai halöŵö. Fangidengide'ö ba wangai halöŵö ba no omasi Lowalangi, molo'ö Lowalangi, lakhömi zi samösa niha tenga moroi ba wosinia ba gotalua niha sato. Fangidengide'ö ba wangai halöŵönia, zindruhu lakhömi sebua. Fa'edöna dödö ba wangai halöŵö zi no i'onahia Yesu Keriso ba nifahaö-Nia. Ba wanasai ahe andrö ifahaö ndra nifahaö-Nia Yesu, ena'ö dozi samati khö-Nia, so khöra wangidengide'ö ba wangai halöŵö. Fanasai ahe andrö tobali dumaduma khö ndra nifahaö hewisa wo'amuata ba gotalua zamati. Fa'edönara ba wangai halöŵö ba no tobali tandra wa ya'ira samati khö Keriso, tola tafahela ia ba ayati si 35. Ulidanö andre isu'a wa'ebua lakhömida moroi ba lala halöŵö nifalua khöda. Yesu Keriso ifahaö ita wa fa'ebua lakhömi sindruhundruhu no moroi ba wa'ebua dödöda ba wangai halöŵönia, si fao fangidengide'ö tanö föna mbanuania. Hadia omasi ita tago'ö dumaduma si no ifaehagö khöda? Aine, tahalö halöŵö si fao fa'owuawua dödö. Börö me ba wa'omasi ba wangai halöŵö, tafaduhu'ö wa ya'ita andre nifahaö Yesu Keriso. Aine, ta'ideide'ö ita me ba da'ö so lakhömi sebua. Ndrege da'ö si tobali angerönuada, talau mangandrö. Saohagölö daroma limö, sadogodogo ba zi no fa'ema khöma Tua Yesu. Faduhu dödöma wa lö faröi ndra'ugö khöma. Irege sindruhundruhu mafowua daroma limö. Irege lö faröi ndra'aga ba wamalua fasumangeta ba döimö andrö ni'amoni'ö. Saohagölö Yesu, saohagölö Ama, ba döimö no mangandrö ndra'aga. Si manö si tobali angerönuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatureheni channel YouTube da'e, ta like, subscribe, ba tafosase khö ndra awöda tanö bö'ö. U'owai ita fefu, ya'ahowu.